Caan ṭha a kan zuahtu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Baibal kai thimmi ka van rel ko lai. Matthai ngan paruk a hme 33 zawn te kha si ko lai. Matthai ngan paruk a hme 33. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih sualnak kan pek piak ko seh. Hi Baibal hi Baibal a chuakmi hin ai khat pah hna lo le hika ka van relmi ah khan cun ruat u lo ti bak khi si, ruah lawng ruah in kan fial. I Mirang Baibal le hika i Kawl Baibal hna cun kawl uh ti khi si ve in le cucaah cun Baibal kha a chuak tharmi le veimi kha ai dan lengmang ruangah hin tu chun zong ah hin a kawl lei kam zong kan van chim deuh men lai i khakha a ruah zia kan thiam piak te ko ti kha nawl kan duhmi hna cu si. Tlangtar ka khin tar bantuk khan Pathian pennak kawl hna usih ti khan a tang kha ka van tar. Thla ka cam ta ko lai. Ka Pathian, na thawngṭha na bia hi minung nih hin hngalh thlu dingin na rak tuahmi a si lo tikah thla kan cam ve i na sin i kan hal ve i kan thinlung ah a chuak vemi in le Cathiang kan relmi in Bawipa kan chim cio tikah hin kan palhnak, kan khen lonak thil tampi um ko lai. Cucu na bia a thuh tuk ruang khan a si. Tuchun caan zongah na bia na hla ka chim tikah Bawipa nangmah nih tinhpiak lo ningin ka chim sualmi ka rel sualmi thil um sual ahcun Bawipa ka ngaithiam ṭhan. Ka hngalh lo ruangah, ka thiam lo ruangah a si lai caah. Sihmanhsehlaw ka Pathian a bia ṭanhtu nangmah nih nangmah duh ningin Bawipa kan chim sualmi um a si cun thlaw kan chuahpiak ṭhan rih law hika ratu vialte hna le online rak ngaitu vialte hna nunnak ah a lak a si sual nak hnga lo a der a thawmmi ca thazaang thar ah serpiak hna law kan Pathian a tuah rih lomi hna nih tuah khawhnak ca dingah thinlung chungah nang rian ṭuan law i phuang ko. Nai phuang lai i hlawknak, miaknak kan hmuh lai ti hi kai ruahchan caah Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam pa Pathian nung. Amen. Se Pathian pennak hi pakhatnak ah ruat hmasa hna sih, kawl hmasa hna sih ti kha si le cu Pathian pennak cu zeitindah kan kawl lai ti kha kan van chim duh cemmi te si lai i pennak kan timi tu hi pahnih a rak um. Cucu vancung pennak le vawlei pennak hi rak si. I hi Pathian pennak kan timi ah hin keimah zong ka si ko nan si cio men lai ti ka ruah pahmi cu kan thih hnu i vancung ah Pathian nih kan pen te nak ding le Pathian pennak tangah kan um te ding nak khi khi deuh khin kan ruat cio hna la tin ka ruat. Asinain tuchun caan ah makhalawng kha si rih loin vawlei cung hrimhrim ah hi a pennak hi pumpak nih kan chungkhar cio nih kan hman ding a sinak kha hite hi langhter ka duhmi cu si. Vawleicung pennak kong keimah zong nih ka ruat ṭha ṭhi bal ve lo. Khi zeiti thawngṭha kan va chim ko zongah vancung ca dik dawng te khi kan hei chim ciomi va si. Asinain pennak kong hi Sazavan ram uk Dr. Van ram uk nih a chimmi khi ka ngei tawn i cun amah rat lio zong a chimmi ka ngeih tawn, YouTube te zong ka ngeih tawn tikah Savan uk nih van chimmi ka ngei ṭhan ve tikah keimah zong nih a si tak hi teh, hi pennak hi kan chungkhar ah pei rak hman a ṭhat tuk ding si hnga hi, vancung khua ca lawng a si ṭung lo, vawlei cung kan nun chung ca hrim ah hi pennak, Jesuh pennak, Pathian pennak hi hman ding ah pei Cathiang nih timhmi si ko hi ti khi ka van pemh ve i ka pemh ka ti ko bu zongah kan chungkhar ah cun tling cun kan tuah kho hlei lo ee. Asinain ka van pemh ceu le ka van hngalh ceu ve khi Dr. Van Ram Uk nih thawngṭha chimnak thawng te khin hi hi a si ko te ti khi ka van hngalh khawh ve nak te kha si. Amah tu cu tuchun ah pennak kong tiah ka van chim tikah hin philh awk a ṭha lomi le hrelh awk a ṭha lomi cu khamhnak kong hi si. Ka phan tukmi cu pennak kong kan chim tikah khamhnak kha lonh zau in hrial zau in a pennak lawng kan kal la ti ka phang tuk. Cucaah cun pennak le khamhnak hi ai tlaimi si. Cu ai tlaimi cun a hmasa khamhnak a si hmasa. Cu khamhnak kan co hmasa lo cun pennak kha peh khawh a si ti lo. Khamhnak co na lo pi i pennak ah nai ti sual ahcun nai lak lawh te la kha kha. Vawlei zong ah pennak na hmang kho hlei la lo. Cung zong ah pennak na hmang kho hlei te la lo. Cucaah pakhatnak bik ah pennak kong ah chim kan duh tikah a khamhnak kong Jesuh Khrih nih khamhtu le bawi si tiah cohauhnak kong kha kan philh lo ding kha chim ka duhmi cu a si. Pennak kan ti tikah nan hngalh bantukin mi pakhat pa nih an kan peng khawhmi uk khawhmi tang te ah ummi amah nih khua khan ningin hitin ṭhu u hitin dir u tiah a ti ningin ṭhutdir khawh khi pennak timi cu a si. Cu pa khuakhannak chung i kan tel khawh lo cun pennak chungah kan um lo tinak khi si. Le cucaah cu tikah hin langhter ka duh rihmi cu Savan uk nih pennak kong a chimmi kha va ngai u. A donghnak lei nan ngeih sual cun nan lak lawh ngai la. Asinain a ram thawk te i a chimmi khi ka van ngeih ve tikah a caan ah cun a zia hi hi khamnak alak alak cang ṭung hi hi khamnak a nganh hi te tiin ka ti tawn ve cu. Asinain ṭha tein a hram ka van ngeih le a rak si lo. Khamnak cu a ti Jesuh Khrih khamtu le Bawi si tak kan van co bak khin kham cu kan co ko le vancung khua vancung pennak kan ta si cang ko e a ti. Atu ka chimmi tu hi cu kha vancung pennak a kal dingmi nung nih nan chungkhar ah vawlei ah cu pennak cu hman chung ding i chimmi khi si ta rak ti i cu nih cun a ka fianter ngaingai. Le cucaah cun pennak ah nan chungkhar pennak a tlun cio nak ding ah cun khamhnak co hmasa bak hau ko. Cu khamhnak kan co hmasa lo cun pennak kha tuah khawh si lo. I hnek le nan hnek khawh ding si lo. A siam tling hlei lo. Ti kha hika hin van chim ta ka duh cu si. Savan uk cu dot hnihnak a pha cang kan ti la cu khamhnak thawngṭha che kan aumi kha a van lonh cang i dot hnihnak a chim ti tluk khi si. A si ahcun tuchun ah kan chim dingmi pennak kong a si tikah cu pennak cu teh khoika te a um ne cu pennak te cu khoika te kan um ti zong kha kan fiang ngai hau. Bible hi detail bak in ruah hau ko. A vova kalak khan cun kan nun zong ṭhang kho lo kan chuah sual men lai. Cucaah cun pennak hi khoika te dah um Jerusalem khua ma um Calvary tlang ma um asiloah Korea thlacamnak tlang hna thla um Kansas City IHOP thlacamnak hna thla um asiloah hi kan biakinn pin han te um maw khoika thla um ti kha fiang tein kan hngalh hmasa hau. Matthai 17 Luk Luka thawngṭha 17 pakul 21 ah khan Farasi pawl nih hin Jesuh Khrih hi an rak uar lo ngai nain an doh kalh peng ko nain dawh pennak kong a chim ahcun an rak duh tuk ve cu. Farasi pawl an sei ulsa tuk ve le dawh a dang a dang a dang chimmi kha ngai duh loin pennak kong a chimmi tu an buai ve ciammam le cu pennak cu ka thla um la tiah ṭha tein an rak hal ve kha. Jesuh nih a lehmi hna cu a lehmi hna cu a leh hna. Pathian pennak cu a ti hmuh awk in a ra lo. Aho nih aho hmanh nih zohhmanh hika a um a um hi khika um khi an ti kho lo. Zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei um cu tiah a ti hna. Kan Pathian mithiang thangṭhat um ko seh. Pakhatnak bik atu chun caan ah fian awk ah chim ka duhmi cu pennak hi biakinn ah si loin Jerusalem ah si loin Jesuh thlan kam te si loin nangmah nu keimah pa kan thinlung chung te ah pennak hi um ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah cun minung kan cungah pennak um ve bantuk in pen khawhmi chung lawngah um ti kha a fianter ṭhan hoi rih. Khamhnak na co hmasa lo ahcun pentu Jesuh Khrih kha na chungah a nun ve lo caah hi pennak hi na nei kho la lo. Na hrin ṭhan rih lo si si cun Satan pa pennak kha na cungah um rih caah tuchun kan chimmi pennak ah cun nai tel kho hnga lo. Cucaah pennak kan ti lengmang tik zongah Jesuh Khrih khamtu le Bawi co hmasa a hau ko ti kha hika zawn hin pakhatnak ah langhter ka van duhmi cu si. Cuti kan co hnu ahcun pennak hi kan chungkhar ah khan siamtling tein hman khawh ding ka rak si ko ti kha pakhatnak chim ka duh. Pahnihnak ah cu Pathian pennak cu teh zeitindah kan kawl ne lai? Cu Pathian pennak cu teh kan chungkhar tlin khawhnak dingah zeitindah kan kawl ne lai tiah kan van chim hlan deuh te ah Pennak a kawl ve lomi hna, pennak zei rel ve lomi hna, mah duhnak pakhatnak a chia i Pathian pennak kha pakhatnak ah a chia lomi hna nunnak kha kan tel ve sual maw tiah epchunnak ah Pathian pennak pakhatnak a chia lomi hna kong ka van chim ta lai. Luka thawngṭha ngan 14 15 24 ah khan fiang tein rawl danghnak bianabia Jesuh nih chim hna kha. Jesuh nih rawl danghnak bianabia chim hna, rawl dangtu pa um i a ti. Mikawh dingah a fialmi hna le sawmtu a fialmi hna kong kha a chim ciammam i ti. Mi pakhat pa nih cabuai cungin macu pennak kong rawl danghnak kong kha a chimmi kha theih i a ti. Jesuh hi pennak chung le rawldanghnak chungah a rak rami minung hi zeitluk in dah vai lawmh te la, zeitluk dah a nuamh la timi kha mi pakhat pa nih Jesuh sin khan a chim ve ti kha Jesuh nih hin a leh. Bianabia a pekmi cu mi pakhat pa um i a ti, rawldanghnak puai kha tuah i e a ti. Cu a rawldanghnak puai cu van hrawm dingah minung kha sinum pawl thla hna a sawm hna ti. A caan a cut cang ruangah khan olnak kan van chim thluahmah ko lai. A caan a cut cang ruangah khan rawl dum dingah khan mi va au ṭhan hna tiah a thlah hna tiah kan hmuh. Auhmi hna pawl nih khan sonhtarhnak khan sonhtarhnak kha an rak kawl ve a ti. A sawmmi hna kha kan ei cang la tiah an auh hna a auh hna tikah sonhtarhnak khan rak kawl ve ti. Cu sonhtarhnak a chimmi cu milei nih an chim ti si cun pakhat pa khan bauh ciammam i pakhat pa nih ka ngaithiam u, ka ra kho la lo, kei cu lo ka caw ngelcel ka rak ti kha. Mi pakhat pa sinah va kal ṭhan i va lo ṭhan tikah cawtum ka caw i cawtum tuah nga ka caw i a ti hna ka mu. Cucu ka hneksak thluahmah hna, ka ra kho la lo tiah an ti. A donghnak pakhat pa kha an va chimh ṭhan ve tikah naite ah nupi ka ṭhi i ka ra kho la lo tiah sonhtarhnak minung pathum nih rawldanghnak ah kal khawh lonak ca dingah sonhtarhnak an rak chim. Hi kong hi tu chun caan ah biatak tein ruat tuah hna sih. Pathian nih hin amah pennak chungah i tel ve i i khumh ve i a thil ti khawh ṭhawnnak kha hrawmh dih kha an kan duh. Cu ai hrawm dingah mi vialte kha sawm dih kan si. Cu a sawmtu ahcun tuchun ni ah inn ka chim si si cun pastor te, evangelist ti bantuk le a phunphun in sawmtu dingah Bawipa nih khan mi a fial hna, a thlah hna. Nihin ni ah evangelist nih, pastor nih, thawngṭha chimmi vialte nih na innkar hram a rak ra in inn king hmanh hna hlah seh law Bawipa nih vawlei cung hi fimnak thiamnak a zik bak ah a phakter cang i online hna in YouTube hna in sawmnak aw tampi a ke ba thlah khawh si. Tu chun ah hi ti ka chim cuahmah mi zong he hun le pi hna in rak zoh khawh si cang. Tu chun ah ka chimmi hi ka aw he sawmnak ka tuahmi hi hmun le pi ca hna a rak khi a rak nung cang. Cutluk cun hmun kip ka kip ah sawmnak kha tuah a rak si. Sihmanhsehlaw hi hna pathum kong fianter ta ka van duh. Hi hna pathum hi sawmmi can si ve ko nain cu sawmnak Pathian pennak kha pakhatnak ah chia loin anmah duhnak kha nambar pakhatnak ah a chiami hna nun an si caah pakhat nih lo ka caw ngelcel a ti. Pahnihnak pa nih cawtum ka caw a ti ve hoi. Hi hna pahnih hi pennak chung an luh khawh lonak a hram cu vawlei cung pawcawmnak bak a rak si. Rumnak, neihchiahnak, i cawmnak, rawl caah paw ca kan ti la cu hi thil nih hin Pathian pennak kha nambar pakhatnak ah an chiah khawh lonak kha rak si. Nihin ni le nau hna, vawlei cung a biapi bikmi cu, vawlei cung a biapi bikmi cu pawcawmnak cu si ve taktak. A biapi bikmi nih hin a biapi bik ka donh ti kha hi kaan fianter ka duhmi cu a si. Pawcawmnak cu kan si kho ve lo. Nihin ni American ram ah Nazi pahra rian ṭuanmi kan um, 12 ṭuanmi kan um, zarh pahnih ah ṭuanmi kan um. Cutluk cun tetkhawtnak ram ah pawcawmnak nih a dih bak kan tinak ram a si. Nihin ni ah i ralrin awk a hau ka timi cu hi hna pahnih zong hi an pawcawmnak ca dingah an lo nih an caw nih Pathian pennak a donh bak hna, an sung te ko seh. Cucaah u nau hna, tuchun caan ah pennak chung na luh khawhnak ca dingah hin na pawcawmnak nih, nifatin na cawlcanghnak nih, na inn bil nih, na lo bil nih an doh ve sual maw ti kha biapi tein ruat tuah hna seh. Ruat tuah hna seh. Hi hna pahnih zong hi pawcawmnak bak nih a donh hna i Number pakhatnak an pawcawmnak le anmah duhnak kha an chiah ve ruangah rawl danghnak ah an kal khawh lonak cu a si. Rawl danghnak ah an kalter lo khotu hi vawlei thil a si ko ti kha ti kha hika zawn ah hin langhter ka duhmi cu a si. Pathumnak ah cun sonhtarhnak bia van chimmi ah nupi ṭhi ka te ka si ti ve ruangah nupi le zong hi va le zong hi vancung pennak luhnak ding le rawl danghnak luhnak ding ah dawn kho si ze zong kha hika hin fiang te van langhter. Kan dawt tukmi kan nupi le kan dawt tukmi kan vale hna zong hi Pathian pennak chungah luhnak ca ding ah hin dawn khan khotu kha an si ti kha chim ka duhmi cu a si. Tuchun caan ah tuni caan ah teh nang teh cu Bawipa le an sawmnak aw ah hin ahodah an dawntu cu si? Atu ka chim bantuk te khan innka hram ah rak king kho men hna hlah usih law online in YouTube in keng kip lo in rawl danghnak puai sawmtu kha minung an tam tuk cang. Hi bia kan chung theng tiah na va rat khawh lo caan zongah na phone in umhmun tein rian na ṭuan lai ding kar te zongah sawmnak aw ngeih khawh hna kan si. Cucu philh hrimhrim hna hlah usih. Ihkhun cung te zong in thawhka zongah sawmnak aw hi ngeih khawh nak si. Nihin ni ah kan nunnak a dongh tiang hitin busy in kan liam thai ko cang hna la. Na tenh hram ve lo a si si cun nihin ni ah hin kan nunnak pakpalawng ah kal khawh a si. Cucaah pawcawmnak le herh ve fawn hoi ṭung le cu herhmi nih cun nan nunnak zungzal nunnak kha an kham sual maw ti kha hika zawn ah langhter ka duhmi cu si. Bawipa pakhatnak a chiami pennak pakhat a chiami ka hawipa ka leng le cu nih a ka timi cu nihin ni ah nupi le nan dawt tuk hnga le ka dawt ti auh si min zong a um ti lo cun fale min zong a um hoi ti lo Laitlang ah nupi neih hnu cun fale min auh bak kha uar si fale min bak auh kha min chawngtu ti sale rak uar bak si. Fa neih hnu i fa min auh lo kha cu i fah sak khin rak um rak si. Chan ai le thin lengmang le kan thiam tuk cang hna le atu cu nupi le hna kha ka dawt ti bak khan aw thluai ngang in auh peng si cang caw. I ka chim duhmi cu ka hawipa ka va leng ve le anih cu a nupi kha ka dawt ti au lo, darling ti an auh ve hoi. Kan au ning ca dang cio ko. Kan to ko le darling ti le hong ṭhu hi ti le hi ṭhu le kha keimah hi na va ka si le a ti. Na va ka si le number pakhat nak ka chia bak la ci a ti ko. Keimah um han te bak ah keimah zong nih hin ka nupi le si kan dawt tuk ko nain number pakhat nak kan chia kho bak lo a ti ko. Zeicah ti cun Pathian an kan fonhtonhtu Pathian tu kha pakhatnak ah chia ko sih. Chia ve ko. Pathian pakhatnak ka chia, Pathian pakhatnak ka chiah ve la. Keimah pakhatnak ka chia bak hlah ti kha a ti ko. An chim ning te cun an nung tak le an nih nupa cun pennak a tlung cu. Anih nupa caah cun anmah pahnih kan daw tuk ko ee. Asinain a nupi nak Pathian pakhatnak a chiah khawh ve ruangah pennak kha a kawl khawh ve ruangah khan cu hna nupa lila cu zohchun awk tlak in ai daw bakmi kha si. Kan Pathian mithiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun ka chim duhmi cu pennak kong he pehtlai in nupi le zong kha va le zong ka dawn khan khotu an si. Vawlei nei siah chaw le vai vialte zong kha dawn khan khotu an si. Zeidah an dawntu si ti kha pakhatnak ah ruat ṭi usih ti ka duhmi cu si. Pahnihnak ah cu pennak cu ngaihthiamnak in kan kawl la. Atu cu a kawlnak lei kam kam kal cang la. Ngaihthiamnak cu pennak cu ngaihthiamnak in kan kawl lai. Biaknak dang ahcun ngaihthiamnak hi biapi bik ah an chia lo ti si. Tuahsernak le ṭuannak hi biapi bik ah an chia ti si. Asinain kannih Khrihfa zumhnak ahcun zumtu kan van cam bak ahcun ngaihthiamnak hi biapi tuk ah chiah a si. Ai dang bak hi. Bible zongah tampi ngaihthiamnak kong kha Bible zongah tampi kan hmuh hna. Cun kanmah zumtu hi kar thoknak hi tuak ko hmanh u, ngaihthiamnak i thokmi kan si. Fapa Jesuh a pek i cu ruangah a pa nih ngaihthiam in Khrihfa ai thokmi kha a rak si. Cucaah cun hi pennak zong hi nangmah keimah nih kan hmuh khawh ve nak ca ding ah cun ngaihthiamnak hin hi pennak hi kawl a hau. Matthai 18 21 35 chungah khan Jesuh Khrih nih pennak le ngaihthiamnak kong he pehtlai khan bianabia a lakmi te kha chim ṭhan ka duh ko rih. Hika ah hin mi ngaithiam lomi pa kong langhter. Sal pakhat le a bawipa kong langhter ko kha tam tuk kan chim cangmi si. Sal pakhat um i a bawipa kha phaisa talent thonghra bat e ti kha kan hmuh kha. Talent thonghra bat ti kan hmuh. A bawipa nih a caw i a cham kho ti lo i a nupi le fale he thongthlak ding khan bia khiah piak. Asinain mipa salpa nih a nawl i ka hngah ko rih, kai zuam ko la tiah ti tikah a ngaihthiam ti kan hmuh. Kha kan va si ko seh. Cun amah kha ngaihthiam a si a kal i a ti kha a hawipa ve nih khan phaisa tlawmpal te a batmi tu kha amah nih ngaithiam ve ti loin a hrom hna va dih i thong ah thlak e ti kan hmuh. Cuti a tuahmi cu a bawipa nih a theih ṭhan ve tikah auh ṭhan i sal ṭhalo zeicahdah phaisa tlawmpal te a batmi na ngaihthiam lo? Cucaah cun nangmah cu tu ah thong kan thlak ṭhan i hi leiba na lim hlan lo thong ah tla tiah ti ṭhan i thong ah thlak ṭhan ti kha fiang tein kan hmuh. Hi sal ṭhalo pa mi ngaithiam lomi pa nun nih a langhtermi cu nihin ni ah nangmah keimah ve zong nih mi kan ngaihthiam hna lo tikah kanmah kan luat lo ti kha fiang tein a langhter. Na fanu, na fapa na ngaihthiam hna lo tikah na nupi, na, na, na pasal na ngaihthiam hna lo ve tikah cun nangmah kha na luat ve lo ti kha hika zawn ah fiang tein a langhter. Zei ruang ah dah minung kan ngaihthiam khawh hna lo? Zei ruang dah amah kan ngaihthiam khawh lo? Fa kan ngaihthiam khawh hna lo. Nupi kan ngaihthiam khawh hna lo. Cu a sullam cu a tampi lai nain keimah hi ka palh lo. Keimah ka hmaan bik, keimah ka thiam bik, keimah ka sang bik tiah thinlung kan put ca te khan a rak si. Ma cucu Bible ning kan zoh sisi ahcun Satan lungput bak a si. Farasi pawl, Sadusi pawl i an lungput bak kha a rak si. Cu lungput nih cun ngaihthiam khawh lonak hi tampi a chuahpi. Jesuh a kal ning le Jesuh a hmang he cun van le vawlei si, ai dang bakmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih tu cu amah miding fel a si. Mi palh kho lo pa a si. Sihmanhsehlaw cu pa nih cun dawh a palh khawh lonak ka chim loin keimah palh a si. Keimah misual ka si. Misual bantuk ah khan kai ceng ko la ti i amah nih ka palh ko, ka sual ko tiah ai ti khawh ruang cun dawh mi vialte nih luatnak ka hmuhnak si cu. Kan Pathian mithiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun nihin ni ah mi kan ngaihthiam khawh hna lo tikah cun kanmah kan luat lo hrimhrim. Kan luat lo hrimhrim. Mi vialte nih luatnak kan hmuhnak cu Jesuh Khrih nih keimah hi ka palh ko tiah palh ai phawt ruangah, palh ai puh ve ruangah, cu ruangah luatnak kan hmuhnak te si. U le nau hna, nan nunnak kan nunnak cio ah pennak chung kan luh khawhnak ding cun ngaihthiamnak hin kan kawl le kan hman bak a hau. Ngaihthiam khawh lo cu a har bak cu. Mi kan ngaihthiam khawh hna lo tikah kan ngaihthiam khawh lomi nak kanmah ca har deuh ko cu. Tahchunhnak ah na, na pasal pa na ngaithiam kho ti lo ai na si le na ngaithiam kho ti lo. Zan ah ani na pasal pa cu lo diam ai hngilh thei ti lo. Na ngaihthiam khawh lomi kha a thei ti lo. Nangmah tu nih na tuak le kan tuak ve ciammam le rawl hmeh kan ei kho ti lo caw. Rawl kan ei kho ti lo, ti kan ding kho ti lo, kan der dih. A sungh khawh ve ning hi. Kanmah a khai thiam kho lo tu nih tuar deuh si ko cu, tem deuh si ko cu. U le nau hna, cu caah cun na dam khawhnak ding ah cun, ka dam khawh ve nak ding ah cun, naa hngilh khawhnak ding ah cun, na thau khawhnak deuh si si ah cun, na pasal pa rianṭuannak a lawi lai kha naa ngeih khawhnak ding a si ahcun, na fale vialte hna inn phak lai naa ngeihnak ding ahcun ngaihthiam nun bak kha kan neih hau ko. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cu ngaihthiamnak nun lo nih cun chungkhar hi zeitik hmanh a nuamhter kho lo. Cu ngaihthiamnak nun chungkhar ah na hman khawh hlan lo paoh cu, na hman khawh hlan lo paoh cu pennak timi kha a tling kho lo. Catialtu pakhat nih ca a ṭialmi ka van chim ta hmanh hna la. Hi American ram khua pakhat an a si a ti. Hawikom pahnih ai daw ngai komi kha zu an ding ti le a ti. Zu an rit ruangah a hawipa nih khan nam tein a sawi a thi ti si. Cu tikah an tlaih i thong a thlak an thlak ti si. Biaceihnak zung an chuahpi i Bawipa nih biaceihtu bawi nih bia ceih ti si. Bia ceih i hitin bia ceih ti si. Nangmah cu mithat na si ko caah namte mi na sawh hna i a thih ko caah hin thih dan pek awk nai tlak tiah a bia ceih ti si. Cu tikah a thattu pa lei nih thattu pa lei nih khan a sihni pa nih khan bia chim ve mi cu hi pa hi ai ruah ciammam tein a thahmi si lo, a sawhmi si lo. Hi pa a hawipa hi ka sawh te lai timi hi planning zong ai suai ciami si lo. Ruah bu tein ruah ciammam tein a thahmi si lo ruangah hin zu rit hnu ah ai hngalh lo hnu ah a va ti sualmi si ko caah hin thi dan pek awk cu ai tlak lo ee a ti ve ti si. Cu lio cun mithi pa i mithi pa a nu kha bia chim ve ne ta an ti i mithi pa nu a nu nih bia chimmi cu biaceihtu bawi zaangfahnak tein ngaithiam hna. Hi ka fapa thattu pa hi mi ṭha tuk a si. An chungkhar zong ai daw tukmi kan si. Atu zong an chungkhar nih an kan len i kan ngaihthiam hna tiah kan ti cangmi hna si. Biaceihtu pa, Bawipa ngaithiam ko. Cun na ngaihthiam hna lo a si si ahcun minung pali kan thi la, tiah ti si. Na ngaihthiam hna lo si si ahcun ka fapa a thi cang. Cun thidan thattu pa thidan na pek lai, a thi ve lai. Mi thattu pa i a nu thi ṭhan lai i keimah zong ka thi ka thi ve lai. Minung pali kan thi lai hi, tiah a ti ti seh. Cu tikah biaceihtu bawi nih khua ruah te zarhkhat hnu ah auh ṭhan hna i bia ceih i bia khiahmi cu tin a si. Pakhat cu a thi cang, a dang pathum cu nung hna seh, luat hna seh, mah hihi ka tuah khawhmi vialte lakah thil ṭha bik a si, a ti ti seh. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Pakhat a thi cang, pathum tu luat ne hna seh ti kha a pek hna ee ti seh. U le nau hna, Pathian pennak kan chungkhar cio i um khawhnak ding ahcun nu in pa in ngakchia in chungkhar tling tein hi ngaihthiam khawhnak ah hin kan luh hna a hau. Vawlei cung a si, kan fale cung kan thinhang peng ko lai e, nu le pa cung nan lungtling ve men lai lo e. Asinain cu ngaihthiam khawhnak ah kan luh hnu hnu ahcun chungkhar ah hin Pathian pennak a tlung ding a si. Pathian pennak. Cucaah ngaihthiamnak hmun ahcun ngaihthiamnak hmun ahcun nunnak a um. Ngaihthiamnak hmun ahcun luatnak a um. Ngaihthiamnak hmun ahcun daihnak a um. Ngaihthiamnak hmun ahcun lawmhnak a um. Ngaihthiamnak hmun ahcun Pathian pennak a um. Kan Pathian mithiang thangṭhat um ko seh. Cu ngaihthiam lonak hmun ahcun, cu chungkhar cungah cun pennak um kho ti lo. Lawmhnak um kho ti lo, nunnak um kho ti lo. Cucaah u le nau hna, Jesuh Khrih khamtu le Bawi si ko ta kan co cang i vancung pennak ta kan co cang. Asinain vawlei cungah kan chungkhar te ah cu pennak cu nuam tein lawm tein kan hman khawhnak ding ahcun ngaihthiamnak he cinhmenh si loin a hman bakin chungkhar ah hman kan hau ko ti kha chim ka duh. Palinak ah cu pennak bak cu dawtnak le toidornak le nawlngeihnak in kan kawl hna lai. Chungkhar he pehtlaimi si ruangah chungkhar lawng te ka van lak tu he mi ca si lo, kanmah ca i kanmah chungkhar i hman ding si ruangah khan chungkhar lawng te ka van lak. Dawtnak, toidornak le nawlngeihnak in kan hman hna lai. Efesa ngan panga a hme 25 zawn te kha lak ka duh. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu a dawt i a nunnak a pek bantukin a ti. Nannih zong nan nupi le kha nan dawt awk a si, tiah kan ti bak. Kan senior pastor nih dawtnak kong kha pehtlai ngai a chim cang i tlawmte van chap le van zolh ṭhan ka duh ve. Kai lunghmuih tukmi cu kan senior pastor nih Pathian Pathian nih a ID cu dawtnak a si ti a tlinh khawh ning ka ruah ka si. Pathian nih a ID cu dawtnak bak a si ti. Johan kual khat a ngan pali pariat ah kan hmuhmi cu pakhat le pakhat aa daw lomi nih cun Pathian kha an hngal lo. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si a ti. Hika zawn te hin chap ka duh ve mi cu Pathian cu dawtnak a si kan timi ah hin Pathian hi amah a chungmuru bak hi dawtnak a rak si. A pumpi a chungmuru hi dawtnak a rak si. Pathian nih a ka dawt, Pathian nih a kan dawt, Pathian nih Khrihfabu a dawt timi le Pathian cu dawtnak a si timi ai dang. Kan Pathian cu chungmuru dawtnak bak a si. Amah a pumpuluk bik dawtnak a si. Cu chung muru in hong chuak chommi nih khin nangmah keimah kha a kan dawtnak kha rak si. Anih cu dawt ciami kha rak si. A chung muru pi le amah pi kha dawtnak a rak si. Cucaah chungkhar ah pennak kan hman khawh ve nak ding ahcun cu chung muru pi Pathian dawtnak chung muru ah nangmah keimah kha kan a khumh ve bak kha. Cu chung muru Pathian a dawtnak ah kan a tel ve lo si si cun chungkhar pennak hi a tling kho ding a rak si lo. Cucaah u le nau hna, Pathian dawtnak chungah kan chung tling deh kan luh hau. A cung Baibal kan rel bantuk te khan vale nih nupi le dawtnak kong kha a van kan ṭialmi cu si. Dawtnak vialte lakah hin a sang bikmi cu Jesuh Khrih kan dawtnak bak hi si ko. Jesuh Khrih nih hin Khrihfabu cu a dawt i ti kho an nunnak bak a pek a ti. Nunnak pek dawtnak hi a sang cemmi le a sung bikmi cu si. Cu dawtnak cun dawh na nupi bak kha na dawt la tak kan ti cu. A saw na dawt la ti khi si lo. Cucaah cun hika hin ruat cio hna si tu tu chun caan ah thuk ngang in ruat tuah hna si. Na nupi kha na nupi theih han ah mi hmuh han ah ka dawt ta nau le a ṭha tuk ko cu. Asinain na nupi kha te Bible ning tein nunnak hrawmh bak khan na daw maw ka daw maw? Bible nih kan chim ning ahcun nunnak hrawmh bak in nunnak pek bak in daw ti bak kha si. Nupi le dawt hi thazaang a pek tuk mi cu Bible nih. Hi tluk in Bible nih nupi le sakhat ti khat a si komi daw ta kan fial komi ah hin tu chun caan ah nupi le daw lomi Laipa kan tam tuk rih hna cu. Kan tam tuk rih hna cu. Nupi a vuami kan tam tuk rih hna. Nupi le a ngiarmi kan tam tuk rih hna. Nupi le a ṭhawlmi le a mami kan tam tuk rih hna. Hitihin van ruat tuah hna sih. Na nupi na ngiar i na vuak i na nupi na thongh lio kha tuak hmanh u. Biakinn pi ah pulpit hmai ah pastor nih Pathian hmai ah bia an kamtermi hna kha tuak cio tuah hnik u. Pathian hmai le mipi hmai ah bia nai kam kha tuak tuah hnik u. Pastor nih maw na nupi nih nangmah ta cang ko le na duh chung na phomh khawh te bia an kamter hna. Sinai sai hlah. A dam lo zong a zawt fa zong ah ka zohkhenh ti la ka cawm la ti cun pei bia kan kam cu. Cu kan kam ko mi cu zia thla nupi le thing kan tuah tawn hna. Pathian kan hlen do si hi aw. Tha tein pa pawl i tuak tuah hna si. Kan nupi le kan dawt hna lo ah khin Pathian kan dawt lo bak a rak si. Pathian kan hlen bak a si. Pastor kan hlen a si. Puai puai zawh mi vialte kan kawh mi hna kan hlen bak hna rak si. Cucaah cun biatak tein tuak tuah hna si. Nupi le kan ngiar hna le an kan celh ti lo le an kan kirtak cu mu pa kan zia hi an kan kirtak le nupi le lo cun kan celh bak hoi lo le vava kan tum hoi le zei kan ti hnga au ṭhan ko tiah daw khua nu khua pa vialte kan fial hoi hna le ka zia ka thin cekcek ko cang lai ee keimah palh si ko tiah chet bia kan kam hna le ma te khan ma cu chawng te piang tharmi kan lo le kan piang thar ngai hna cu ka thin bak la ti si thlakhat hna zu hna kan va ding lo ai kan thin kan kan um khua nu khua pa kan fia na se ko ne si an ti le thlacam bu ten Pathian mit pu Pathian min put tein nupi le cam va kawh ṭhan hna. E si ko ne seh. A zia ṭhin cu pei kan duh ko cu an ti le an hong lawi ṭha ciammam hoi le an lawi hnu an ngam kan la le kan zi ban buang ṭhan hoi. A si kho lo cu. A si kho bak lo. Zing thlak kan tuah hna lam hi hi. Zing thlak kan tuah la. Ṭha tein tuak tuah hna si. Vawlei cung in caan sau caan kan hmang hna la lo cu. Nupi le dawt bak ding, va le dawt ve bak ding. Cucu taksa men in tuah khawh ding ka rak si. Bible zong nih fak tuk in Jesuh nih tam innak a in bantuk tiang khan na nupi na dawt bak la ti kha a si ko mi ah nihin ni ah nupi kan dawt lo tikah chungkhar ah pennak pakhat a leng kho ti lo. Na chungkhar ka chungkhar cio ah hin Pathian pennak nih hngahmi kan si. Innka tham hngahmi kan si. Zeitik ah dah an ka kawl te lai i, an dawt khawh te lai i, an rem khawh te lai i, ka zuan hnawh hna lai i, chungkhar vanram ka serpiak hna lai timi bawhmi dawh kan si cu. Nangmah, keimah kan tuahsermi ruangah, nupi kan dawt khawh lo ruangah, va kan dawt khawh lo ruangah chungkhar ah pennak a leng kho lo. Cu ve bantukin nu le hna zong nu le hna zong Bawipa nih bia an cah ve hna. Efesa ngan 5 22 ah. Nupi hna Bawipa tang i nan dor bantukin vale tang i dor u a ti. Jerusalem ngan hlei ruk ah a chap ṭhan rihmi cu amah cu na cung bawi sala tiah a ti bak kho. Hika ah langhter ka duhmi cu kan nu le vialte biacah kan duh hna. USA kan phan hna i USA upadi nih USA law nih cungah khin an kaiter hna hi an kaiter hna. Sihmanhsehlaw Bible nih cun Pathian nih cun tangthum an fial ṭhan hoi ve hna. Macu ka lak khua sami kan si i khoika dah nai tlaih la a biapi tukmi si hi. Zuat upadi nih cun val cung kai zong poi an chia hna lo cung sang pi an hlirh hna le he. Asinain Bible tu nih cun na va tang i dor bak ti si ko, na cung bawi si ko ti kha si ko. Na pasal zeitluk san tlaih lo zongah, zeitluk holh le piak hau peng ko zongah, zeitluk rian chia te tlaih ko zongah hin zuat upadi nih nangmah cu cung sang an chia ko hmanh sehlaw Pathian bia kha a let ṭung lo le na va tangah nai dor la ti peng kha si ko. Cucaah kan nu le vialte zuate phung kha chia hna selaw va tangdor kha zuam ko tuah hna sih. Va tangdor hi chungkhar ah pennak hmuh khawhnak a rak si. Va tangdor hi chungkhar ah i remnak a si, daihnak a chuahpi, lawmhnak a chuahpi. Cucaah kan nu le vialte hna zong nih na pasal kha zeite a va lawh zongah ṭialṭum lo te si ko zongah Bawipa nih a tang tiah dor kha an fial ko ti kha chim ka duhmi cu a si. Kan fale cung zongah nawl kan duhpi hna ah Bible chim ka duh ta fawn. Efesa ngan paruk a hme pakhat chungkhar kong si caah lak ka duhmi khi si. Efesa ngan paruk pakhat chungah ngakchia hna nan nu nan pa bia kha ngai hna u. Cucu Khrih rian a si i a hmaanmi thil zong a si tiah Bible nih ti bak kha si. Nu le pa bia ngaih kha Bible nih fial vemi kan si. Hika ram ah kan phak tikah kan fale nih a ṭhiat ṭhen zia thiam u tiah kan duhmi hna cu nan thiam cia zong mi cia sa ko lai, thiam u ti ka duhmi hna cu hi American sinak pi system pi hi le nu le pa bia ngeih kha a dang te um, a dang te si. Cucu ṭhet ṭhen u ti kan duhmi hna cu si. Kan fale hi nu le pa nih kan bochan hna. Zeiti le na va si paoh ah kan bochan hna. Sihmanhsehlaw kan fale nih a ṭhiat ṭhen zia thiam ve ti kan duhmi cu hika sinak an kan tei tuk cang. Kan nih nih American system kan dawi kho ve ti lo, nu le pa nih kan hngal ve ti lo. Makhi ruangah nu le pa kha kan zahpi hlah u. Nu le pa kha ei ti khan kan ti duh hlah u. Kan thiam lonak kan hngalh lonak ah ṭha tein kan cawnpiak kan chim ve ko hna u. Cucu Bible kan ning kha si. Kan fale cheukhat cu nan zate nan sala lo cu, cheukhat cu nu le pa nih hika sining kan dawi khawh lo ruangah nu le pa nawl ngei nan nan tim ti lo, na hrut tuk, na nga tuk, nangmah bia hna tiah timi kan um len cang hna cu. Cucaah cu ka fale pawl hna, hika sining le Bible hi kalh lo tein hman thiam u ti kha langhter ka duhmi cu a si. Cun hika hin hngal ve ṭhan ti ka duh rihmi cu kan fale vialte hi ca va thiam dih u, vai tluk dih u, kan fale vialte hi vai tluk dih u. Mikhi bu ah khin an ṭhentu hna cu nan result nan phi tak a chuah tik ding cu nu le pa nawl ngaimi le ngai lomi kha nan ṭhen te la, nan dang bak te la. Thiamnak fimnak a vai tluk dih ko men u, nan donghnak tak cu nu bia pa bia a ngaimi le ngai lomi kha nan dang tuk te la. Rian na tlaih tik hna ai dang te la. Cucu Bible ning a si. American system nih cun thiamnak nih, hika fimnak nih hin thluachuah an pe kho hna lo. Hika American sining pi nih hin thluachuah pakhat an pe kho hna lo. Nan thiam tiang lawng, nan hngalh tiang lawng si lai. Asinain nu le pa cu thluachuah pe khotu kan si. Nu le pa cu, nan nu le nan pa cu san kan tlaih lo zongah Pathian changtu kan si tikah hin kan hmur kan kaa chuak nih hin fale kha thluachuah kan pek khawh hna. Cucaah cun nu le pa zei ah rel lo um hrim hrim hlah u. Nu le pa tang tiah dor i zuam ve ko law, nu le pa kan bia hi ngaih khawh kan zuam piak ve ko u. Cu pathum ṭha te kan tling khawh ko si si ahcun, fale nih nu le pa pehtlaih kan thiam ko si si ahcun, vale nih nupi le kan dawt ko hna si si ahcun, nupi le nih vale tangah Bible ning in kan dor khawh ko si si ahcun, chungkhar ah vanram chungkhar pennak timi hi a tlung ding a si. Cucaah cun chungkhar pennak hi chungkhar lila cio nih dawtnak he tangdornak he nawlngeihnak he kan tuah hnu lawnglawng ah a tling kho ding a si ti kha chim ka duhmi cu a si. Tuzing a sau pah le ka ruat ka thiam ko u. A donghnak ah hitin chim ka duh ṭhan. Siangpahrang pakhatnak 17 8 16 Elijah le Zarfet nuhmeinu kong khan donghter ka duh. Kan hnung zarh ah kan pastor Saithleng a chim ko nain van nolh ṭhan ka duh. Hi hna hi Pathian pennak, hi hna nufa hi Pathian pennak atu kan chim lengmang mi Pathian pennak number pakhatnak ah a chiami hna nun an si caah cu hi tahchunhnak ah chim ka duhmi cu a si. Cun a ti, Bawipa nih Elijah sinah khan a ra a ti. Tho law Sidon ram Zarephath khua khan kal tiah a ti. Cun Elijah cu Zarephath khua kal ai thawh e ti. A kal i khua hauka a phak tikah nuhmeinu thinghreu rak khawmmi kha hmuh a ti. Cu nuhmeinu cu Elijah nih khan ti ding ti din awk le changreu kha a hal ti kan hmuh. A fawinak va chim ko seh. Elijah nih ti rak ka pe, na changreu rak ka pe tiah a hal. Nuhmeinu nih thin a leh. Ah kha Bawipa mi pa, Bawipa hngalhmi pa, ti na si. Keimah nih hin a ti, changreu hlum khat te lawng, changreu hum khat te lawng ka nei i a ti. Changreu hum khat te le changvut hum khat te le chiti tlawm te lawng ka nei. Hi hin ka tlung lai i ka fa hi kan ei ko lai i kan thi lai tiah khan a chim ti kha kan hmuh. Elijah nih a timi cu a si lo, rak ka pe ko. Na changreu chung khan hlum khat te kha rak ka pe ko tiah a hal. E a ti i an nufa nih an neih chunmi te ei thi ding a si komi kha amah le kam kha a paw ca kha tuak ve ti loin aw a si ko te ti le Pathian pennak kha number pakhatnak ah a chiah ve le Pathian duhnak tuah kha number pakhatnak a chiah ve le si ko seh a ti i an ei hnga te cu Elijah kha pe ti kan hmuh. Elijah nih an van ei bak khan a ti. Cu Elijah le nuhmeinu le fate caah cun e a ti changreu kha a dong ti lo e ti. Kan Pathian mi thang thang um ko seh. U le nau hna, cu a dongh lo pin ah cun a ti kha aw. Siti thawl le chang vialte kha an innchungkhar ah khan a luan a luang i ei cawk lo an nei ṭhan ti kha fiang tein a lang. Nihin ni ah hin Pathian pennak, Pathian number pakhatnak a chia khomi nun nih cun thil dang vialte a timi kha hika zawn ah fiang a pek hna. Pathian pennak hi pakhatnak ah kan chiah khawh ko a si si ahcun kan pawcawmnak, kan kawlnak, kan hawlnak vialte zong khi thil dang vialte zong kha pek cia dih kan si ko ti kha hi nih fiantermi cu si. Elisha hi Pathian ah ka tahchunh i Zarephath nuhmeinu te hi kanmah kan si. Kanmah kan si. Pathian nih hin ka pennak hi pakhatnak a chia ko u, keimah number pakhatnak ka chia ko u tiah auhmi kan si. Na nupi nakin, na va nakin, na fa nakin, na chaw na va nakin keimah pakhatnak ka chia ko u, keimah rak ka pe ko u. Thil dang vialte cu kan pek thiam ṭhiam ko hna lai tiah biakammi ka si bantukin hi nuhmeinu bantuk tein nangmah keimah zong nih cu pennak kan tling khawhnak ca ding ah cun dawtnak in kawl hna usih law ngaihthiamnak in kawl hna usih law nihin ni ah an kan phentu kan neihchiah kan chaw kan va vialte kha hnu a chit hna usih law amah kha pakhatnak chia ko usih law thil dang vialte zong a tling lai i chungkhar ah chungkhar vanram kan ser khawh lai i vancung khua kan hman te ding thil vialte kha na chungkhar te ah kan Khrihfabu te ah cute cu kan hman khawh hrimhrim ko lai timi te kha kan chim khawhmi si seh law Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.